Cɛ nɛr gua̱n kɔn diaal tɔ kɔn thin. Ruac ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tɔ Gambɛl. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ bi gidun bɛ te jɛnä kä bia liŋ. Kɔn iti ci bändi dɔ kɔn cia dɔ ni di kɔn kulɛ jɛk. So ca war kä nɛy tɛ. So dɔŋ jɛn jɔc kɔn ni dɔŋ cɛn dɛ jɔc kɛ jɛ mɛ ki cɛn a go̱r dɔŋ di rɔ di lɛ jiɛc. Di rɔ di ala kɛ di kulɛ tekɛ live, but ko mi pɛth alɔŋ go̱rɛ jɛ bia liŋ la jɔw. La ci manä kɔn cikɛ tekɛ gaŋ mi di̱t mi ci tuɔk kamdiɛn. Gak ci tuɔk kɔnä. Cɛ tuɔk kɛ tuɔk mi ci politik mi di̱t cɛ cuɔth kamdiɛn. Mi cɛ jɔc kɔn nɛ cikɛ cop kɔ dee kɛ nyieeny kɛ rɔ̱diɛn. Ba cikɛ rɔ̱diɛn luek kɛ ta̱a̱ la kɛ rɔ̱diɛn luek kɛ jɛ. But ŋotdɛ jathin la duɔl ɛ ci kɔn kɛ duɔl kɛ cäŋ da̱r kɛ cäŋ rɛw. Jɛn go̱o̱rä bä lat yɛmɔ kä go̱o̱rä jɛ bia tekɛ liɛŋdɛ mi gɔaa. Kɛ cäŋ rɛw cikɛ duɔl, cikɛ duɔl. Cikɛ bä raar kɛ differences mi di̱i̱t mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn luäŋ liɛŋ thin. La bär tekɛ thuk duël da̱r ɔ. Tekɛ kɛ nɛy ti cuali bär Upeno kɛ bär Lul. Bär Lul a kɛn nɛy ti kɛn kä Abuɔbɔ, wänä kä Gɔk, wä kä Jiöör, wä kui̱c mi cuali kɛ Lul. Upeno a kɛn kä Abuɔl, wä kä Akadɔ, wä kä Piny Kiɛw, bänä wi̱i̱ diaal tɔ̱ni ti jɔk kiɛɛr kɛ diaal tɔ̱ni. Bakɛ cɔl bär Upeno. Lakin ci gaŋ mi di̱t lɔŋ cɛ tuɔɔk kamdiɛn. Ti kɛn kɛ rɔ̱diɛn luäŋ a dɛŋni. Ti kɛn kɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ bikɛ rɔ̱diɛn mat. La gak ci tuɔɔk kamdiɛn. Ni wal 30 years back. Wut cual a Gualemu. Mëë tëë kuäärä. A raan bar, a bar Lul. Mëë tëë kuäärä ci kɛn a go̱r wä nɛnɛ dee bär ti la bär raar dee kɛ ruec, kɛn bär la bär ruec kiɛɛr. Mëë ci politik rɔɔdɛ da̱a̱k kamdiɛn. Ci kɛn wut cual a Gualemu ci kɛn a näk. Nɛy dee näk kɛ bär ruec kiɛɛr. Mëë ci kɛn a näk cu bär ruec kiɛɛr cu kɛn kɔm cu kɛn a naŋ. Mëë ci kɛn kɔm ci kɛn a naŋ. Cikɛ ruec kɛ run ti 31 years kiɛ 32 years. Ruec ni kɛn ni ciaŋ. Kɛn bär ti la bär raar kɛn kɛ mä ruec. Run diaal tɔ̱ni ruec ni kɛn kärɔ̱diɛn. Ma ruec ni kɛn kärɔ̱ ci kɛn guic kä nɛnɛ la kɛn a lar ni kä Facebook gɔaa gak kɛ thi̱n kiɛ gɔaa ruac kɛ thi̱n a kɛn a lar nɛnɛ kɔm mɛ cɛ dee mɛn ɔ kä ji̱ Lul a la kä bär ti raar la kɔm mɛ bia ruac kɔn ciaŋ. Bär ti cɛ gɔaa bi kɛn kɔm bi kɛn a naŋ. So mi nyuɔn nɔ differences mɔ cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ rɛw mɛ cikɛ duɔl. Ci bär ruec kiɛɛr ci kɛn bär raar ci kɛn kɛ cɔl a tɛ kɔn panɛ ŋu lɛl. Mun ca naŋ a nuɛrɛ. Mun a te wi̱c kiɛɛr kɛ lewä ni kɛ lew cɛ thuɔk. Mun kɛ bɛl cɛ thuɔk. Ber ber sɛp ca naŋ. Ɛŋu banɛ lɛl a banɛ guic ni jɛ baŋ ba naŋ a nuɛrɛ ɛn mun. Ci bär raar kɛ jiök ɣöö nɛnɛ nɛmɛ thil mi go̱o̱r ɣöö ba lat kɛ ko̱r kä ba lat kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyieny ni kɔn kɛ nuɛrɛ. Ci bär wä kiɛɛr kɛ jiök ɣöö nɛnɛ thil mi go̱o̱r, ci bär raar kɛ jiök ɣöö thil ko̱r. Kɔn ɛ mi guic kɔn ɛ ca mun ca naŋ te kɔn kɛ ŋuɔ̱t kä Ethiopia banɛ lat kɛ duɔ̱m ŋuɔ̱tni. Guɔ̱m ci kɛn ɛ lo̱k. Mi ci kɛn ɛ lo̱k ɣöö kɛ cieŋ kä rɛw. Ca mec ti ŋuan ca kɛ kɔk ca kɛ nööŋ kɛ ca kɛ naŋ ca ji̱ Piny Kiɛw ca kɛ moc kɛ mec. Ca ji̱ Akadɔ ca kɛ moc kɛ mec. Ŋuɛ̈nikiɛn. Ca ji̱ Abuɔl ca riwdiɛn ca kɛ moc kɛ mec ti la ŋuɛ̈nikiɛn. Nɛmɛni wä kɛn dol duɔ̱p ilɛɛr. Nɛmɛ liŋɛ gɔaa yɛn ila ŋuak dhɔr la ŋuak liŋ kɛ ji̱ dhun yɛn kɛ pɛl kɛ duɔ̱p cɛn lot a ŋäc ŋäc yɛn. Go̱rɛ jɛ bia liŋ gɔaa bä lɔcdun. This information mi clear along. Mi thilɛ kac thi̱n mi go̱o̱rä nɛn bi rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Yɔ ci bi lɛ ben wiee ca na näk ca ŋa näk ca na waŋ. No, I won't. Cɛ rɔ lot. So mi cakɛ moc mɛt ɔ cakɛ moc kɛ mɛt ɔ ɛ tɛ information tuɔk gɛnɛ. Kɛn bär ti la bär wec kiɛɛr Ci kɛn lar ɣän thulbi la bäkä Nuɔr zun. Thulbi la bäkä Nuɔr zun kɛɛliw. An nak kɛ kɛɛliw kä ba cuɔth bi Nuɔr lɔcdiɛn kulɛ jiɛk. Kɛ ɣän nɛnɛ bi kɛn action bi kɛn kulɛ naŋ. Kɔ jɛ jɔɔc kɛ ɣän nɛnɛ thilɛ action mi naŋ kɛn ɛ canɛ jɛ go̱r thulbi la bi bɛn ɔ kɛɛliw canɛ action canɛ naŋ. Du bi lɛl kɛn ɔmɔ kɛ jɔɔc go̱r kɛn ɔ nɛnɛ bi kɛn kɔm a lɛmi thu bi kɛn ɛ woc. Bi federal government bɛ kul interfere. Bɛ jɔɔc kɔn nɛnɛ ba kul wä man dit cɛ ruec cɛ thɔl ba kɔm dɔŋ ba kam down kɛl ku kä bär rupeno. Kɛ bi kɛ dɔŋ bi kɛn kɔm naŋ. That's what they want. Go̱r kɛn jɛ nɛnɛ ba lɛ mi thu kɛ sultan lɛ maswaret. Thilɛ mi dɔŋ. Ci wä nɛnɛ tëkɛ mi go̱r kɛn kɛ nuɔrit ki ti mun mi ca naŋ nuɔrɛ. So kɔn mi go̱r bä la rɛc jɛ nɛ. Kumɛ Gambɛl kɛɛliw. Mi gɛr kɛ jɛ thilɛ kumɛ Gambɛl mi ca mɛn gɛr kɛn a kɔn nyieny bär kɛn nuɔrɛ. Yi ram pay ben Gambɛl pay ben pan ci ben nɛy. Kumɛ Gambɛl kɛɛliw mi ci nuɔr ci bar näk ci nuɔr ci bar cɛ nuɔr cɛ näk. Ci tirmis mi di cɛ tuɔk rɛy Gambɛl wus le wus. Kɛ zab wala yi mɛn ki federal mɛn tal ga gafta president to ci kɛ yira. Yi Gambɛl wus thilɛ mɛdɛn. Mi ca ŋa̱c kɛ Gambɛl kɛɛliw nɛnɛ la Gambɛl. La ja la kuɔr ka wuɔc kɛ gɔn nɛnɛ ci nuɛr kɛn bar ci kɛ nyieny. Ɛ tɛ jɛn system ci kɛn mɛthin. Ci kɛn a go̱r man dit bɛ te kuäärä kɛ ran lul. So mi te thin dɛ nɛ kɛn cakɛ muc kɛ mɛc. Kɛ action ci kɛn naŋ kɛn thil bil bi ban kɛn Nuɔr zun. Ɛn nɛ kɛn kɛn cɛn kɛn kɛn kueŋ piny kɛn kɛn mention ko ci kɛn guic ci kɛn tekɛ differences. Kam ni kiɛn bɛ te nɛ bi ruacni bi kɛn wä naŋ raar kä kɔn. So kä ɣöö nɔ mɛc ɛ ti ci kɛ dakɛ action banɛ jɛ naŋ anytime. Mi kual go̱o̱r la rɛy yɛn ɛn ci ŋuarä. Lan ruac kɛ yɛ kä bä yɛ lat information ti thuɔk. Kä la lor ni jɛ bä kɛ lat yɛ. Kɛ yɛ kɛ diɛl. Wanɛ jɛ ko̱o̱n ɛnɛ cua jɛ buɔy ɛn ɛmɛ. Kɛn kɛn cäŋ lɛl exactly ɛn ɛnɛ cäŋ mɛ din dee kɛn thuk bil duac mac kɛ jɛ mɔ but cua jɛ dhɔt. Ca lat tha̱a̱ŋ nath tin la kuar kumɛ ti rɔ̱ŋ ko̱o̱n ɛn dɔ̱ŋ dee kɛn yi luɔ̱ŋ ɛ gaŋ. Ti cop kɛ kɛ information kä ci kɛn information bä ci kɛn ɛ jɛk. So mɛn ci tuɔk gɛnɛ ca puth kɛ timeline dä. La gat kɛl mɛn kula dhol bär kä kɛ cɛ wä gɔr kɛ peny mi dɔŋ jiɛn ji̱diɛn kä jɛn duɔl mɔ. La ta̱a̱ duɔl mɛn ci kɛn duɔl kɛ liw ɛ jɛn cɛ gɔr ɔnɛ kɛ thok bär ca wä copy ca kan ca lat kä pec dä. So the same thing ɛ jɛn ca lat ɛ bɔ ram mi dɔŋ. Kä jɛn cɛ jek bɔ kä gual an nyin ka jek thin. So cɛ yɛ go̱r nɔmɔ but mɛn te thin jɛ nɛ. Wanɛ jɛ ko̱n nɛ bia rɔdun gaŋ. Jɛn nɔmɔ go̱r a bä lar yɛ mɔ. Gaŋ rɔdun a ran a ti ko̱n nɛ mɛ bɛ dhil tuɔk la thuɔk bɛ tuɔk nɛ bɛ tuɔk nɛ bɛ dhil tuɔk. But kɛl a go̱r a bä lar yɛ jɛ nɛ mi dhɔri duɔr ni ciaŋ. Ɛ jɛ la riɛk. La mi cual information kiɛ mɛrɛ nya ɛ ka jual a thuɔk kä cɛ cak ben ɔnɔ ko bi rɔdu gaŋ kɛ jɛ. No matter what. Lanɛ iti cikɛn diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ iŋu bi tuɔɔk. Diɛɛr kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛn luɔc cak näk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn yɔ̱ŋ ci kɔn a näk. A te mi te yɔ̱ŋdan mi wä kɛ bɛ thur dee kɛn a näk. Mi te yɔ̱ŋdan wä kui̱dɛn dee ci kɛn dee pɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ yɔ̱ŋ cɛ näk. La wen nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r thil mi ŋäc a ti diaal tuɔɔk ti thil mi ŋäc kɛn a thil. Ba thil yɛ kɛ bär. Kɛ ɣöö nɔ a wänä kä yɔ̱ŋ kɔn kuakä tit kɛn jal in tit. Guɔ dɔŋ cä pär wec ɛ wa malaria. Malaria dee kɛn duɔl lath thin anytime. Malaria bia tit, ber ber isa bia tit. Bia jek bä ci kɛn gɔr kä pecda. Ci kɛn gɔr kä ŋa̱t, ci kɛn gɔr kä mɛn cä kapi. Ber ber isa kɛ malaria gɔr kɛn dee kɛn action naŋ thin, bi nuɔr kulɛ kɛc alɔŋ. Kä thul bi lɔt kɛn dee kɛn näk ɔ. Kɛn dee kɛn thul bil näk, kä dee kɛn cuɔth, kä dee kɛn cuɔth mɛn i̱ te rɛydɛ. Ko dee nuɔr lɔcdiɛn kulɛ jiɛk, bi kɛn gak, bi kɛn action, bi kɛn naŋ. Nɛmɛ, ci kɛn lɛl kɛ duɔ̱m kɛ lɛl kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba action kulɛ naŋ a nuɔri. So, yɛn i̱ dal kui̱ tin ti tuɔɔk. Kɔn nuɔri, mi mɛ kui̱ kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛn a lɛm thuk kukɛ kuäärä. Ca kɔn näk ni di jɛn 37. Ni di jɛn 37. Ni jɛn 37, mɛn dial la nak gua̱ni. Mɛn rɛy dum ni mɛn wuni ni 37 ca kɛ näk kä thilɛ. Action mi ci kɔn naŋ cäŋ ram kɛl mi ci kɔn a lɛl thilɛ. Sɛlɛ mi ti nɔ yɛ mias fɛl ligɔ. Wä nhɔk kɔn mal. Yɛ rasa cɔ politika zaw. Bɛ ni roj bɛ kul mi a dɛr guth kɔnɛ. Ci kɔn rɔ bi pal piny kɛ jɛ. So jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Wuni can rɔ dan Rialikä can rɔ lan jakɔ nɛ banɛ kɔn banɛ kɛ gaŋ. A ji̱n ŋuɛt, a ji̱n ŋu mɛ tekɛ ji̱ kɛɛl i̱ wänä. Go̱rä nɛnɛ bi tɔk wa ti thinɔ kä gaŋ rɔɔdu. So bia tekɛ mal, kä bia but kɛ mal yɛn i̱ rial ci ben kɛ dɔ̱ŋ ca ben kɛ jɔk bia lɔ jɛ kä ciɛ. Ŋa̱c jɛ bia dhɔt, ŋa̱c jɛ bia guic la mi thɔlɔt. But ŋa̱c jɛ run. Bia mi cɔal i̱ thɛn a thap bia wä thiäŋ kɛ wi̱i̱ ɛn nɛ ca na näk. Kä ci yɛn liŋ kɛ wi̱i̱dun ɛmɛ päm kɛ rɔɔdɛ. Mi ca la duɔ̱ɔ̱r bia guic la wä nɛnɛ mi thɔlɔt. Kɛ kɔr bia wä ben kɛ wi̱i̱ ci nɛ mi tɛn ca na näk. So mak cɛ yiëëkun bi gaŋ. Mak bɛ nööŋni yɛ lɛr ki information mi cɛ jɛk. Ɛn ci nɛ mi lar kac bɛ jiök nɛ mɛ mi ci tuɔɔk ɣän ɛn ɛ ci thuɔk. But mi tëë mi cɛ liŋ ba dhil lar yɛ ko̱n ɛn ɛ bia rɔ gaŋ. Cɛn yɛ bi luɔ̱ŋ gaŋ, cɛn yiëëkun dee gaŋ, cɛn bi jal kɛ thur bil kɛ yɛ kɛɛl. Mɛn bä lar yɛ kä la mɛn dee luäk kä rɔ ɣän ɛn ɛ bi ran jiök ɛn ɛ mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛ jɛn bä lar yɛ kä rɔ. Nɛ mɛ a clear information. Ɛ bɛ ni kumɛ ŋäc jɛ nɛnɛ ca mɛ ca kɛ däk. Ca kɛ däk kä mɛ ti rɔŋ. Ca kɛ däk kä mɛ ti rɔŋ. But ɛn ɛ lɛ thi̱n, mɛn duɔ̱p jakä kɛ jɛ mɔnɛ bä kɛ jɛk. Kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ bä kɛ jɛk kɛ jɛ mɔ. So mɛn rɛ jɛn kɛn diaal bi nɛ kɛ jɛk. But mɛ kula riɛk kä ruadɛ. Ɣöö nɛ diaal tin te kä America guamɛ kɛn diaal. La America guam mi gɔny ran. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ dee yɛn lɛl mi gɔny la duŋ community kä bia lɛl la bia kɔn bia gɔny la community. So mi ji̱k ni tekɛ guam mɛn ti tekɛ community wi̱cɛ gua. Ci kɛn cak go̱o̱ri jɛ dee kɛn cak la nɛ lɛ te kɛn kɛ ji̱ South Sudan. La thɛram guic jɛ nɛnɛ dee ran duŋ Ethiopia dee la la dundɛ. So tin information ti clear ti dee na gɔny kɛ lɔŋ ti tin ti wi̱cɛ gua tin jak na ko nɛnɛ. Nakä na wi̱c guam mi tekɛ thi̱n. Puɔ̱ny video ni kiɛn kɔn ti lät kɛn kɛn diaal dee kɛ luɔc. Kɛ thok go̱rkɛ dee luɔc dee kɛ way liŋ ji̱thɛ dee ŋa̱c ɣän nɛ ti kɛn ti terrorist ni ti näk na kɛn diaal. Ti jaŋ na kɔ ba na näk dee wi̱c guam mi. Ba thɛram lät guam mi cä ruac kɛn ti ŋuan. Wan kɛn jɛ ko̱n nɛ guic jɛn duŋ South Sudan la jɛn di̱t ni jɛn ca duŋ Ethiopia guic jɛ la duɔ̱ɔ̱r. But ko̱n nɔ mɛn bä luɔ̱ŋ lät ni kɛ ruac ɣän nɛ. Ruɔdɛ jɛ tiɛɛt rɔɔdun gaŋ jal bi jal kɛ yɛ nɛ mɛ bɛ tuɔɔk soon kɛ guam cɛk cɛk. Ɛ jɛn bi tuɔɔk nɔmɔ. So ɛn lɛni kɛ dup ti gööl mi wɛ jɔc kɔn nɛ bɛ tekɛ tangible information bɛ jɛ wa nyɔk kam ji̱ kumɛ ca kam ji̱ kumɛ ti la no̱rɛ. Ku kɛn ɔ dhɔt wal ci kɛn ɔ dhɔt nɛ mɛ ci latdä. But mɛn te thi̱n jɛn nɛ mɛ jɛn clear information. Ti latdä raandiɛn mi te ni thi̱n. Kä ci kɛn gɔr bɔ la kɛn. Ɛn ca lat kä pecdɛ ram ŋäc kuën thok bär bɛ wä kuën kä bɛ wä liŋ gua tac a gɔr kɛ jɛ. Kɛn tac kɛ ruac kɛ jɛ bɔ jɛn te kuën yɛ mɛ. Can rɔdan tit kä can rɔdan gaŋ. Gaŋ mani kɔn, gaŋ gan mani kɔn, nyiɛ mani kɔn kɛn diaal. So nɛ iti kɛn iti job lose kärɔdiɛn. Go̱r kɛn ko̱r kärɔ. Ɛn te, let's say politician kɔn mi kɛn iti pɛl pɛl. Ɛn gua dɔr ci rɔ rɛt kä kɛmɛ däk cuɔth kɛn rɛy däk kɛ jɛ. Nɛy rɔ dee kɛ rɔ bar kɛ rɔ̱diɛn daa ko̱r mi di̱t lɔ̱ŋ. Thil mi dee kɔn nyuur kɛ nu lɛn thok mi. Ba rɔ kɛ nɛy ti kui̱c politic ni wä nɛnɛ bi ran däman kɔk, bi ran däman nyieny kɛ däman, bi ran däman guic ala ram thil lɔt. A jɛn politic lät kɛn kɛn kuar kɔn. Politic yɛn ɔ bi gem lat kui̱c mi bi ben nyuur nyuur. Nɛy ti mɛn mak dee kɛ rɛt dɛɛr nɛn, dee rɛt kɛ dɛɛr, thil mi dɔŋ. Ci yik rom ni cieŋ, thil mi dee kɛ, ci kɛ dɔŋ wun mɛtɛ. So kɔnɔ, ci yɛn go̱r kɔn, min go̱r kɔn ca rɔ̱dan gaŋ kɛ rɔɔdɛ. That's it. Bia te mal. Riet mi wa cuɔn jɛ ri ko bi kɛn ko car thin bi kɛn kuar kɔn mi dee kɛ lɛ thin wal cikɛ dee lɛ thin. Ko mi ci jiök nɔ dee ci ba ŋa̱c run nɛn ti mi ya lar ɛ mak. So kɔn ɛn bia te kɛ mal. Banɛ di jɛ kɛ cäŋ mi dɔŋ ba tiɛt rɔɔdun canɛ share kɔn diaal. At least nɛ ti 120 ti mi share kɛn dee kɔn lɔ. Information mi gɔm mi clear. Dɔŋ bɛ kɔn gaŋ kɛ dɔŋ bɛ ram te dee wecɛ jek. So banɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn bia te mal.